Quela. Adesso sì, perché sono andata via. Sono andata avanti. Perché li vedi proprio partire. Sì. Guarda che roba, guarda, guarda, guarda. Ciao Giulia, ciao Gaia, ciao Aga. Eh? Saluta nel video così dopo. Che forte. Sì, sì. Di là. Guarda, guarda come che va di là. va via già? Sì. Ah, no, i Lancia, sì, taxi. Tuti taxi, sì. Tuti taxi, vedi?